Республика кунӗччен пӗр уйӑха яхӑн вӑхӑт юлчӗ. Улатӑр тӑрӑхӗнче уява хӗрсе кайсах хатӗрленеҫҫӗ. Кивӗ Эйпеҫри лапам канса савӑнмалли тӗп вырӑн пулӗ. Уява ирттерме ял таврашне юсаса ҫӗнетме, тикӗс ҫул сарма патшалӑх хыснинчен 10 миллион тенкӗ уйӑрнӑ. Улатӑр районӗнче пурӑнакансен 62 проценчӗ вырӑс, 24-шӗ чӑваш, 15-шӗ мордва ҫыннисем. Ҫавна май вырӑнти ертӳлӗх пурин хӑйне евӗрлӗхне те палӑртма тӗллев лартнӑ. Ку халӑхсен уйрӑмлӑхӗпе пӗрпеклӗхне кӑтартма виҫӗ йывӑҫ ҫурт ҫӗклеҫҫӗ. Кивӗ Эйпеҫ ял тӑрӑхӗн пуҫлӑхӗ Василий Казанцев кашни ҫулах Республика кунӗ иртекен районсене тухса ҫӳрет. Пӗлтӗр вӑл Красноармейскине кайса курнӑ. Унта йывӑҫран касса кӑларнӑ кӳлепесем уйрӑмах килӗшнӗ. Вара ман пуҫра шухӑш ҫуралчӗ, ҫакӑн пек йывӑҫ скульптурӑсем хамӑр ялта туса лартма. Ну, пӗрремӗш шырама пуҫларӑм, интернетпа шырама пуҫларӑм ҫак мастерсене. И ӑнсӑртран шыранипе тупаймарӑм. Шыракансем нумай хакне пысӑк ыйтрӗҫ. А ӑнсӑртран тупӑнчӗ мастер. Ҫак мастер ҫумлӑ ялтанах пулчӗ. Ҫак скульптурӑсене хӗллех касма тытӑннӑ. Вӗсене тирӗк йывӑҫҫинчен ӑсталанӑ. Малтанласа юмах сӑнарӗсене каснӑ. Халӗ ача-пӑча паркӗ валли хапха тума пуҫланӑ. Константин Смирнов ӑстапа ял тӑрӑхӗн пуҫлӑхӗ Василий Казанцев пӗр-пӗрин шухӑшне тӗпе хурса паянхи куна ҫакӑн пек кӳлепесем туса хатӗрленӗ. Ача-пӑча паркӗнче вырнаҫнӑ вӗсем. Паянхи куна кунта 15 скульптура. Сыхча кӳлепине чи малта вырнаҫтараҫҫӗ. Ӑна эпир яла кӗрес умӗн Патӑрьел енчен килекен ҫул ҫине лартасшӑн. Вӑл, хам шухӑшпа ӗнтӗ, пирӗн яла сыхлакан скульптура пулать. Хатӗрленнӗ май тӗрлӗрен мероприятисем тасалӑх, тирпей-илем кӗртме парксенче тума пуҫларӑмӑр. Пирӗн ялта мӗн пурӗ паянхи куна илсен тӑхӑр парк. Вӗсен ҫумне тепӗр парк, ача-пӑча паркӗ хутшӑнать. Ҫак ача-пӑча паркӗ чи хитрисен, чи хитри парк пулмалла. Кивӗ Эйпеҫре ӗҫ вӗресе тӑрать. Пӑчкӑпа пуртӑ сасси таврана ян-ян каять. Нимелле ӗҫлет кунта ял-йыш. 5 гектар пулмалли лапама сарма кунсерен хавхалансах 60 ҫынна яхӑн хутшӑнать. Хальлӗхе 16 ял тӑрӑхӗ валли йывӑҫ ҫуртсем ӑсталанӑ. Кашниех кунта хӑйӗн тӑрӑхӗнчи пуянлӑха, хӑйне евӗрлӗхе кӑтартса парӗ. 900 ҫын пурӑнакан ялта тӗлӗнмелле пулин те хальлӗхе пухӑнса савӑнмалли культура вырӑнӗ ҫук. Ҫавна май этникӑпа туризм паркне уҫма палӑртнӑ кунта. Ку ҫырмара амфитеатр пулӗ. Ял ҫыннисем илемлӗ чечексем лартӗҫ. Ӗҫлеме тухрӑмӑр эпир кӗркуннех, ноябрь уйӑхӗнчех. Ак ҫакӑнта пирӗн хурӑнлӑх пурччӗ. Халӗ питӗ ашса кайнӑччӗ ӗнтӗ унта, таса марччӗ. Ҫавна ялӗпех тухса пуҫтартӑмӑр. Пӗр куннехи даже 100 ҫынна ҫитнӗччӗ. Пӗтӗм молодежь тухрӗҫ. Питӗ тасатрӑмӑр. Вара паянхи кунччен хӗлӗпех тенӗ пек эпир ҫырма ҫатрасене тасатрӑмӑр. Нумай субботниксем пулнӑ унта. Чупрӑм пӗлмерӗм, чупрӑм чупа пӗлмерӗм. Ой, мӗн тарӑн тӑванӗсем, мӗн маларайӑх-ши? Ырӑ ӗҫӗн ҫимӗҫӗ те ырӑ. Апла пулсан кӗтнӗ уявра Кивӗ Эйпеҫре вырӑнти халӑхпа пӗрле Республика кунне килекен пиншер хӑна та пӗрле савӑнӗ. Республика кӑларӑм валли Алена Алтухова, Галина Титарчук, Андрей Спиридонов.